Pipi lah kelihatan belakang kaitu ja. Kada nang kaini nih, mulai koler kada. Assalamualaikum warahmatullah, nang memalingnya ini nah. Nang pertama ke kanan, assalamualaikum warahmatullah. Nang kedua ke kiri, mamaling muhanya itu hukumnya sunat. Jadi kaini, salam itu rukun. Salam nang mana? Salam pertama. Assalamualaikum warahmatullah. Salam nang kedua, assalamualaikum warahmatullah yang kedua hukumnya sunat. Nah, mamalingnya itu muha, baik salam pertama nang mamaling assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, mamaling muhanya itu hukumnya sunat. Jadi mun kita kaini nah sembahyang kada bebunyian, mamaling muha aja, berarti tatinggal rukun. Hinip, kada bebunyian. Nah, tatinggal rukun. Kadang kan salam tu termasuk rukun ucapan atau bahasa Arabnya rukun qauli nang wajib terdengar oleh telinga sendiri. Jadi assalamualaikum warahmatullah tu kadangaran telinga saurangan itu. Jadi mun kada bebunyian, nah itu ngarannya manggawi sunat maninggal wajib. Nah, itu salam nang kedua lah sunat. Yang pertama, salam nang kedua sunat, mamaling muhanya hukumnya keduanya itu adalah sunat. Kemudian manyapu dari ubun-ubun. Nah, mulai sini. Ubun-ubun itu kan di atas kepala nih. Nah, ubun-ubun. Nah, ini nah, lain dahi, ini dahi. Ini ubun-ubun. Nah, ini ubun-ubun. Nah, ke bawah muka dengan tangan, kemudian menyapu dari ubun-ubun ke bawah muka dengan tangan sampai dagu. Lah, itu sunat bagi kita. Nya ada nang kada menyapu aja, itu urusannya, urusan kita menyapu sunat. Cuma mulai sini, kada usah bebacaan mukaku muka Yusuf, kada usah. Mukaku muka Yusuf, suaraku suara Daud, berkat la ilaha illallah, kada usah. Kada usah, itu kada usah diucap itu. Kun payakun, hatap dua bidang, hakun kada hakun, babungulan mahadang, kada usah itu dibaca. Apa jua pantun tu. Tu nang manyapu muha itu hukumnya sunat. Jadi mulai ubun-ubun nih, ubun-ubun ngarannya nah, sini nah. Ubun-ubun sampai nah menyapu muha sampai sini nah, itu hukumnya sunat. Mulai ubun-ubun lah, mulai, bukan mulai dahi, ini dahi, ini ubun-ubun nah. Assalamualaikum warahmatullahi. Apa hikmahnya? Wallahu a'lam. Ulama kita bahari hukum memadahkan hukumnya sunat. Ada tu maksud urang lah, nang kita kada tahu. Gawi haja pokoknya, jangan tapi bore. Nah, tu aja dah. Yang jelas kada tasalah. Nah, itu dah. Bore banar, napa nyapu muha aja, kenapa kada menyapu tangan, ujar pulang. Nah, bore. Nang katiga, membaca istighfar, astaghfirullahaladzim, tiga kali. Astaghfirullah, astaghfirullah, begamat astaghfirullah. Kenapa? Memohon ampun ai lawan Tuhan. Kenapa? Kalau pina napa-napa sembahyang tadi, kada ingat kah lawan Tuhan, nangapakah kita, cedera kah, ada nang kada bagus kah baca anu, apa ngarannya, sembahyang kita tadi. Makanya sembahyang sunat tu penting jua menutupi kecederaan sembahyang nang kita gawi. Kalau pina apakah kada sempurna. Astagfirullah tu barisnya ke atas lah. Astagfirullahalazim min kulli dzambin azim la yaghfirudz dzunub fa illa rabbul alamin. Nah, tu astagfirullahnya itu nang dibaca di Banjar nih. Astagfirullah. Memohon ampun aku akan Allah. Mun dibarisi hu ngarannya fa'il. Memohon ampun oleh Allah, kaharatan nang membaca. Min kulli dzambin, jangan jamil. Min kulli jamil jim luput. Dzambin, dosa. Dzambin azim. Ya, bisa aja dzambil azim, dosa yang besar. Mun jamil tu bungas. Iya, nah kada bungas lagi tu. Menggole Jamil Ajim jar sidin. Nah, makanya nyaring sampai ke Stadion Lambung Mangkurat. Jamil. Jamil tu bungas, Jamilah. Bungas, Jamilah. Nah, bungas. Kalau dzambin dosa. Za lah dzambin. Kalau Jamilah tu jim, Jamilah bungas. Ya, nang muha dimuari bini aja tarus, napa saurang jua tabaca Jamil Ajim. Maka Jamil Ajim pulang. Dzambin azim. Nah, tu ha barisnya lah, astaghfirullahal azim. Astaghfirullah ha. Ha tu artinya memohon ampun aku akan Allah. Dalam ilmu nahu ngarannya itu bukan maf'ul bih, mansub alat ta'zim ngarannya. Kalau Allah tu dinasabkan atas memuliakan. Jadi memohon ampun aku akan Allah. Tu astaghfirullah lah. Nang keempat, membaca wirid-wirid dan doa seperti disebutkan di lain kitab, di lain-lain kitab, ya nang doa kita ni aja nah. Nah, tu bawirid, kita bawirid lah. Itu bacaannya tu dua. Allahumma ajirni minan nar. Ada kalau tah. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu ala kulli syai'in qadir. Ni itu pian ulun nah lah, mun tasalah minta maaf lah. Ulun pernah melihat bacaan tu batulisan di pasar Ja'ranah. Ja'ranah, ja pasar apakah ngarannya? Apakah pokoknya pasar di Mekah tu nah. Dan batatai makam Khadijah, batulisan di muka pintu gerbangnya tuh. Ulun ingat membaca doa itu. Jadi doa itu doa masuk pasar. Nah, artinya kan di pasar tuh bahasanya kan macam-macam nang dilihat godaan. Jadi kita berharap dengan membaca wirid tuh tahan godaan. Itu aja sudah. Tahan godaan. Hidup nih lah berbuat ibadah baik. Cuman vitalnya hidup nih jangan maksiat tuh ja. Sembahyang ya, mencuntan ya jua, bingung malaikat nah kaya ini. Pokoknya jangan maksiat. Kenapa? Tandanya ibadah kita diterima Allah. Urusan sah, oke. Urusan diterima kita wallahu alam. Duit merampok dibawa umrah. Betakun lawan pian nah, jangan dijawab. Ulun gin kada dapat jawab-jawab. Sembahyang 100 rakaat tapi kada baudu, sah kada? Nah, baik. Duit merampok dibawa baumrah. Sama kada bahasa ulun nang tadi? Duit merampok dibawa baumrah. Duit merampok. Nah, jadi itu. Nah, jadi ini lah kita, apa ngarannya, bawirid itu penting penjagaan. Apalagi di situ ada ayat kursi. Sekira kita dijaga, dipelihara oleh Allah. Tuh di ujung kan wirid tuh ada kalimatnya. Ya Latifu ya Kafi ya Hafid. Ini lagu bahari tahun 80 ulun ingat. Ya Syafi Allah ya Latif. Model lagu koler tuh nah. Wah, ini kan laju-laju ya Latif ya Kafi ya, ya kan? Dulu lagunya bah ya Latif. Model lagu Bulan Tuha itu. Nah, tuh modelnya. Itu maksudnya kayak inilah. Mun ini kabul pian sugih. Ya Kafi, ya Allah yang maha cukup. Hakikatnya napa? Cukupkan ulun. Ya Kafi itu kan ya Allah yang maha mencukupi gitu kalau. Nah, apa maksudnya nenek? Cukupakan hidup ulun. Hidup nih baik, kada penting sugih, yang penting cukup. Motor cukup, duit cukup 20 M, bini Hah, nyaman kalau hidup, biar kada sugih tapi cukup. Nah, cukup nih nah. Cukup nang kita apa? Mun pian lah baju ukuran L dijulungi misalnya oleh kawan ukuran double XL kada nyaman. Baju L ukuran dipakai L, baju XL dipakai XL, indah. indah rasanya. Jadi itu nang ngaran cukup lah. Duit balabihanan amun mati. Malam ini nah baduit misalnya 10 M, isuk mati, nang untung bini. Anak nang untung. Seorang pukuli muka nangkir, bini dipukuli berondong. Nah, ayo siapa nang rugi? Nah, pikirakan masak-masak. Nah, baik bini mati, ya lah. Nah. Tuh cukup tadi ya, tuh ya. Ya, ya Latifu ya Kafi, ya ada kalau itu ya Syafi ya. Ya Allah yang Maha Menyembuhkan. Maksudnya tuh apa hakikatnya? Sembuhakan kami. Ya itu maksudnya. Jadi itu wirid itu sudah cukup lah lawan kita. Itu menjadi doa. Namun wirid tu pian dikabulakan Tuhan, uma nyaman banar hidup. Jadi bawirid kita lah, bawirid. Cuman ya batis kada baobah itu kan kita ikuti ulama kita. Nah, bacaan nang ajirnya itu pang sesuai hadis. Ajirna sesuai bajamaah. Itu kan ada ajirni, ajirna, nang mana nang bujur, ajirni sesuai hadis, cuman ada qarinah kaini dalam hukum doa. Doa Maulid Habsyi itulah lagi pesantren. Ulun biasa membaca doa itu karena kami itu kan santri bahari membaca doa disuruh guru belatih sebelum terjun ke masyarakat. Biar baik salah di pesantren ketimbang salah di masyarakat. Jadi bila tersalah ditagur oleh guru, itu nah. Nah, ditagur oleh guru. Lalu membaca doa waktu itu ulun pakai jamak. Jamak tuh karena orang pesantren kan harat maartiakan ilmu nahunya. Nah, jadi kayak ini arti doanya lah. ولما نظم الفكر من أوصاف محمد عقودا توجهت إلى الله متوسلا. Sebenarnya kalau secara nahu bacanya situ tawajjahna. Karena artinya berhadap kami, tapi tetap dibaca tawajjahtu. إلى الله متوسلا بسيدي وحبيبي. Mestinya di situ bacanya bisayyidina wa habibina. Tapi dibaca dengan penghulu kami, dengan kekasihku, nah, itu nah. Mestinya nih dengan kekasih kami, dengan penghulu kami dan kekasih kami. Kenapa tetap ulama-ulama kita membaca bisayyidi wa habibi? Kenapa ulama kita membaca tetap seperti bacaan yang tertulis di doa itu? Padahal secara ilmu nahu mestinya bisayyidina wa habibina, mestinya kayak itu. Karena, ini karena lah, ini baca doa nih penting. Karena kada maubah doa itu lantaran kita mengambil berkat dibaca oleh pengarang maulidnya kayak itu. Jadi kita membaca doa nih pang, napa hakikatnya? Kita membaca doa nih hakikatnya maikuti, maambil berkah pernah dibaca si tuan gurunya, pernah dibaca si walinya, kayak itu. Masalah urusan permintaan kita kepada Allah itu Allah Maha Tahu, biar kada berdoa Tuhan tahu. Nah, jadi pian baca tahajud tak kada usah mengeluh-ngeluh ah. Ya Allah ya Tuhanku, nasib Tuhan ai bisi laki nang kaini letik pangolernya minta ampun. Nasib bisi laki aur maunjun 3 hari hilang, kada usah. Doa aja sebagaimana pernah dibaca Nabi. Jadi kita berdoa sebagaimana pernah dibaca Nabi, walaupun permintaan kita kada sesuai arti, tetap kita berdoa. Kenapa? Maambil berkah pernah dibaca Nabi. Urusan di hati itu, urusan itu Allah pasti tahu. Nang pian berdoa nang pina merintih-rintih itu kabul jua kah? Nah, jadi kita nih, jar ulun semalam pernah ulun bahas di sini. Kita nih kepepet, Pak ai. Kada usah berdoa langsung, habis kisah ai. Susah. Ini penerbangan aktif dah lah. Semalam maambili kakanakan. Ada di rumah sini, kakanakan. Penerbangan sudah anu aktif dah. Nah, sasak jadi aktif kah? Apa semalam maantar jua lah mamanya tulak. Paling anu parkir tuh 20 buting, 20 buah mobil ini sasak dah. Artinya corona nih bisa hilang melacung sorangannya nih. Nah, itu maksud ulun. Umrah dah dibuka nih lah. Nah, dah. Jadi alhamdulillah kita 2022 nih. Nah, semangat Indonesia. Wah. Jadi kalau semangat, insya Allah hilangan dah. Jujuran larang sudah nih, soalnya kan kawa bapakantinan dah. Lambat semalam kawin. Semalam lockdown, semalam kawin kawa aja. Napa jurang jujuran anu pina murah? Kada kawa jua pangantinan tu. Nah, padahal alasan, padahal kada baduit jua. Ini kada kawa lagi dah, urang rami dah bapangantinan lah. Am, jadi ini sudah anu lah aktif. Nah, jadi mudahan ai berkat doa, berkat salawat. Nah, berkat nang kita baca Quran. Jadi kepepet kita nih dunia akhirat. Kepepet dunia akhirat kaytu aja nah. Napakah kita kepepet berdoa langsung? Allah memandang kita sedang doa kita nih. Allah memandang diri kita sedangkan kita nih bapandosa. Allah memandang kita, cuma pandangan Allah kita ini kan banyak dosa, kada kasih sayang. Kita bertawasul ha sudah nah. Bertawasul nang kita yakini kawaliannya, mudahan berkat Syekh Saman misalnya, aku bilanya berhasil nih nah, aku nih kepepet pang, hutang belum lunas, mudahan berkat Syekh Saman hutangku lunas. Allah memandang Syekh Samannya itu, lalu doa kita kabul. Nah, berkat Datu mana? Datu Haji Abdul Hamid. Nah, Tuhan memandang imam kita ini, imam besar kita, lalu doa kita kabul. Nah, mudahan gaji sidin naik, itu aja pang harapan. Jadi itu ngarannya lah batawasul. Beranak, misalnya pian anak bini, anak cucu beranak, berdoa langsung, kita pandosa, batawasul ja, mun aku berhasil kena anakku ni beranak atau biniku ni beranak, aku baca manakib, Allah memandang Syekh Samannya, lalu nang bini kita diselamatkan Allah. Bukan batuhan si Syekh Saman, kada, berkat sidin, kaytu nah, berkat sidin. Nah, kita babulik tadi, jadi kita nang kita baca wirid itulah berkat pernah dibaca Nabi dan Rasul, pernah dibaca wali. Itu aja sudah. Jadi kita bawirid kenapa? Pernah dibaca wali, pernah dibaca Nabi. Mudahan berkat pernah dibaca sidin, doa kita dikabulakan Allah. Itu maksudnya kayak itu. Nah, itu nang bawirid lah. Nah, itu nang bawirid. Nah, segala sebab yang menjadikan sujud sahwi, sujud tuh ya sujud, sahwi itu lupa. Jadi sujud tuh banyak lah, sujud karena lupa, sujud karena tilawah, ngarannya sujud sajadah, sujud dikarenakan kita bersyukur, ngarannya sujud syukur. Nah, jadi sunat sujud sahwi, makna sujud sahwi itu, sujud sahwi itu lupa. Jadi apa arti sujud sahwi? Sujud kada ingat. Sujud dikarenakan kada ingat. Yaitu empat perkara. Nah, empat nah. Satu, ketinggalan salah satu daripada sunat ab'ad atau setengahnya. Kita dibahas di sini sunat ab'ad itu apa-apalah ada di sini nah. Kayak tertinggal kunut, nah sujud sahwi. Tertinggal kunut subuh, subuh. Mun tertinggal kunut maghrib, dada maghrib bawa kunut. Nah, sujud sahwi. Kedua, memperbuat barang yang membatalkan sembahyang jika dengan sengaja, tetapi jika lupa tiada batal, maka sunat sujud sahwi. Ulun nyontohkan ke puasa. Ulun nyontohkan ke puasa lah. Ini kada ingat nih, urang puasa. Guring sidin, bangun pukul apa, guring jam 8, mamaanu kamangantukan mata, bangun pukul 11. Imbah itu ada nasi di hadapan lawan ayam goreng, lawan setrup, lawan cendol. Nah, imbah itu dihantup sidin, imbah dihantup, dijinguk bini, jadi bini, "Eh, maka pian puasa?" "Ih, kada ingat aku lah," jar. Nah, "Man akila au syariba nasiyan falyutimma shaumahu." Mun bujur kada ingat, maka terusakan puasa. Artinya berkah apa, nikmat sidin tadi makan tadi kada ingat bujur. Nah, amun saban hari pang urang gila. Urang gila, bah saban hari aja urang gila tu ngarannya tu. Nah, itu contoh ulun di puasa lah, kada ingat, kada ingat. Nah, nya ngaran kada ingat lah, bujur kada ingat lah. Mun ingat aja tu lain batal. Nah, tu yang ketiga, itu contoh ulun ke puasa. Memindahkan rukun kauli kepada bukan tempatnya. Membaca Fatihah waktu ruku, nah itu ngarannya sujud sahwi itu. Yang keempat, menjatuhkan rukun fi'li dengan syak akan tertambahnya, seperti syak halaman 21. Ia akan sujud, adakah sudah dua kali ia sujud atau baru sekali? Maka wajib atasnya sujud lagi sekali. Atau syak ia, adakah telah cukup empat rakaat atau baru tiga rakaat? Maka wajib atasnya menambah satu rakaat lagi dan sunat sujud sahwi. Nih mun kami maaf lah, kalau di pesantren tuh nyaman baca kitab kuning. Cuma mun kitab kuning pian pulang kerebo. Nah, ini ulun jelaskan gini nah. Sembahyang lah, tak sembahyang. Imbah sembahyang tadi zuhur empat rakaat. Asa was-was. Nah, ini di sini bedanya. Asa rasa tiga rakaat, rasa empat rakaat. Ini 50-50 tuh ngarannya syak. Kalau rasa balum apa, rasa tiga rakaat lebih banyak daripada empat, rasa tiga. Nah, kayak ini nah lah. Aku nih tadi tegatuk ikam kada, Manya, baudu aku sudah, jar mamanya. Anu, rasa ulun tegatuk pang, itu ngarannya waham, lebih banyak batalnya itu. Ada nang ini kadang beto, anu, aku nih tegatuk bini kada, tegatuk bini, jar bini aku kada ingat jua, nah ragu-ragu ngarannya, baudu itu. Beto pulang, bah baudu tuntung, baudu beto. Manya, aku tegatuk ikam kada? Wah, kada, kada tegatuk, hanya pian baudu. Nah, itu ngarannya, anu, ngarannya zan. Ada lagi kayak ini sebuting, bah tuntung baudu, bakantut kada, begatuk kada, yakin ngarannya. Nah, itu tergantung. Nah, arti syak nih, ragu-ragu nih antara dua. Napa sembahyang mahayal? Allahu Akbar. Cari, bacari duit, nabung, menabung, kawin, bakawin, nukar mobil. Nah, mahayal. Ah, mahayal. Nah, lo dua kah, tiga kah, tiga kah, dua, dua kah, tiga kah. Nah, itu. Amun pian nang kaitu syak, amun pian ragu-ragu, ulah sedikit, dua. Tiga kah, dua kah, tiga, dua kah itu tuh sudah. Nah, tetapi tetap sunat sujud sahwi. Sekali lagi lah, sunat. Sunat. Jadi jar nang anak, panglihat ulun, bah ai, pian sembahyang lima rakaat, aku nak ai ragu-ragu, nah itu kada masalah. Kada masalah. Lima. Nah, lalu sidin ni kada ingat, ragu-ragu, tagawi juhur lima rakaat. Karena ragu-ragu tambah sidin, ya kalo, ragu-ragu. Tapi kada sujud sahwi, berarti tertinggal sunat, gitu aja. Kan ini sekali lagi lah, ini bukan wajib sujud sahwi ini, sunat. Cuma jangan ditinggal jua mun ingat lah. Nah, sujud sahwi. Nah, itu sujud sahwi. Kada ingat mandi junub kada. Nah, itu bisa jua. Takuni mamanya, mandi junub kada? Wah, apa jua mamanya dua kali pian malam tadi. Nah, itu becabur tuh ke sungai situ nah. Nih, itu kada ingat jua lah. Ya Allah, ya Rasulullah. Adapun sujud sahwi itu ialah dua kali sujud. Dua kali sujudnya lah. Seperti sujud kita sembahyang tuh nah. Nah, sesudah membaca tasyahud akhir sebelumnya salam. Jadi ini, fil alamina innaka hamidum majid. Handak bakoling kada usah dulu, sujud hajaku, sujud sahwi. Duduk, baduduk sujud pulang, basujud, naik langsung salam. Kada batahiyatan lagi lah. Jangan at-tahiyatul dua kali tahiyat boleh. Kada batahiyatan lagi. Kada batahiyatan lagi. Dan wajib berniat pada ketika handak sujud itu seperti diniatkannya dalam hati. Nah, ini sahajaku sujud sahwi karena lupa. Nih ulun tahiyat lah, duduk, duduk biasa, duduk kaya orang masbuk lah, duduk kaya orang masbuk. Kaya apa duduk orang masbuk tahiyat awal. Nah, misalnya kaya ini kita. Fil alamina innaka hamidum majid, ketinggalan kunut subuh. Fil alamina innaka hamidum majid. Misalnya lah, misalnya salam nih. Assalamualaikum, kada, jangan salam. Sujud. Sujud. Allahu Akbar sidin. Nah, sebelum sujud berniat sahajaku sujud sahwi, itu aja sudah. Sujud, imbah sujud, naik. Imbah naik, sujud pulang. Imbah sujud, langsung salam. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Itu ngarannya sujud sahwi. Terus sujud sahwi. Kena cubai subuh nih tinggal kunut. Ih, nak praktek. Seada-ada. Nawaitu sengaja aja lillahi ta'ala. Jangan, jangan, janganlah. Nah. Nah, nang kita bahas ini nang lebih anyak nah ini nah, segala sunat ab'ad. Sunat itu kan ada dua, ab'ad, haiat. Ab'ad bila tatinggal sujud sahwi. Haiat dalam sembahyang tu ada dua sunat, haiat, ab'ad. Bila tatinggal haiat, kada sujud sahwi. Mana haiat? Contohnya doa iftitah. Mana haiat contohnya sunatnya? Nang baca kita nang ada kalo nang kita membaca ruku, baca subhana rabbiyal azim wa bihamdih, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih waktu sujud, haiat ngarannya. Mana lagi sunat haiat? Baca amin. Amin. Nah, haiat ngarannya. Mun tatinggal doa iftitah, kada perlu sujud sahwi. Karena itu sunat haiat. Nah, nang sunat ab'ad dibatasi, sisanya haiat. Ini bedalah antara ab'ad lawan haiat. Bila tatinggal sunat ab'ad, hukumnya sujud sahwi. Yaitu tujuh perkara. Satu, tahiyat awal. Itu tulisan di kitab tasyahud awal. Dua, duduknya. Duduknya tuh iya tuh lah. Duduk tahiyat awal tuh. Tiga, nah tiga, nah ini perhatian di sini nah. Salawat atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada tasyahud awal. Ini sujud apa, ab'ad nang kada ketahuan. Nah, contoh, ini tahiyat awal lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma, nang ini nah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad di tahiyat awal itu ab'ad. Itu ab'ad. Handak bakada sini terserah urusan pian lah. Allahumma salli ala Muhammad misalnya kada apa-apa jua. Nah, cuman nang basaidina jangan disalahkan jua. Nah, ulun basaidina lah. Ulun basaidina. Nah, jadi Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad itu nah di tahiyat awal hukumnya sunat ab'ad. Sedangkan di tahiyat akhir beda. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad di tahiyat akhir itu bahagian daripada nang wajib dibaca. Beda. Nah, lalu nang ke berikut, nah, nang keempat, nah, nang keempat nih, salawat atas keluarganya Nabi pada tahiyat akhir atau tasyahud akhir. Nah, kayak ini, ini tahiyat akhir, tadi tahiyat awal. Nah, tahiyat akhir ini. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Titik. Ke situ batas tahiyat akhir lah. Nang kewajiban kita nih. Nah, wa ala ali Sayyidina Muhammad, wa ala ali Sayyidina Muhammad itu di tahiyat akhir hukumnya sunat ab'ad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim sampai fil alamin innaka Hamidum Majid dan seterusnya, itu haiat. Nah, nang jadi masalah kayak ini, kita sembahyang sunat dua rakaat atau kita sembahyang tarawih balajuan. Sembahyang tarawih ini kan balajuan. Hore jar terdahulu kami jar. Itu balajuan kalo. Nah, jadi kalau tahiyat akhir, tahiyat akhir sembahyang sunat itu kan kayak ini kita, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, assalamualaikum warahmatullah, dah tatinggal nang ab'ad. Kan kita balajuan kalo. Amun pian membaca tahiyat akhir sembahyang sunat atau tarawih sampai fil alamin innaka Hamidum Majid, aman, kada apa-apa. Cuman khawatirnya kalau pian balajuan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, assalamualaikum warahmatullah, jar pian. Nah, tatinggal nang ab'ad. Mana ab'adnya? Wa ala ali sayyidina Muhammad. Kalau pian membaca sampai fil alamin innaka Hamidum Majid, aman. Kada apa-apa itu, aman. Nih kalau pina handak balajuan, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, assalamualaikum warahmatullah, aman. Nah, aman. Ini tahiyat. Mun sembahyang wajib nang isya ini panjang, amun nang sembahyang sunat sorangan tah. Nah, sembahyang sunat sorangan. Nah, itu sunat ab'ad. Yang kalima, kunut subuh, subuh. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina syarra ma qadait. Titik. Itu doa. Fa innaka taqdi wa la yuqda alaik bukan doa. Jadi jangan baamin-amin situ. Fa innaka taqdi. Amin, ya lain, lain doa. Itu memuji kepada Allah. Itu bedanya kunut lah. Nah, itu makanya beda membaca kita. Nang keenam, salawat dan salam atas Nabi sallallahu alaihi wasallam pada kunut. Nang wasallallahnya itu nah. Nang katujuh, salawat dan salam atas keluarganya dan sahabatnya pada kunut. Jadi, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi. Nah, satu. Itu sunat ab'ad jua. Wa sahbihi wasallam. Ginilah. Ini kalau karinah nahu, wa sallallah tu fi'il madi. Fi'il madi. Wa sallallah. Itu aja pian. Madi nang mana jar? Lain fi'il madi bae dalam ilmu nahu. Madi itu mintuha aku, jangan macam-macam ikam jar, lain nih karinah nahu fi'il madi. Jadi karena wa sallallah maka kayak ini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Ujungnya harus fi'il madi. Ataf namanya. Wasallam. Nah, beda kalau kayak ini. Allahumma salli itu fi'il amar. Ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah, misalnya lah, wa sahbihi wa barik wa sallim. Kalimatnya wasallim di situ, bukan wasallam. Pian iihakan aja sudah, hanyar dipaham jua ha. Nah, jadi ini ilmu nahu lah. Cuman maksud ulun bila doa kunut wasallam di situ. Amun wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nah, tu siwa dengan wa sallallah. Cuma kada apa-apa jua pang, cuma katahuan urang kada alim tu ja ya. Cuman nang jamaahnya kada tahu jua, parai ai barataan. Nah, jadi kalau kayak ini lah, setelah Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik. Nah, bujur tak? Wa sallim. Tapi kalau wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nah, bakaitan kayak itu nah, bakaitan. Pokoknya kayak ini aja nah, kunut wa sallam, kayak itu aja sudah, ranai. Nah, bingung pulang, "Bin, apa pulang nih, nih?" jar, bingung pulang. Nah, jadi itu wasallam. Sama baca doa lah, ketahuan. Baca doa tuh. Cuma itu kada masalah, masalah baris saja. Amun nang di, apa ngarannya, di ini, apa, di kunut subuh tu wasallallah kalo. Nah, itu hukumnya sunat ab'ad. Keluarga sidin ab'ad dibuat tak ke sahabat sidin. Nah, sahabat ni kayak inilah makna sahabat, hati-hati dengan sahabat. Sahabat tu maknakan. Nih, sahabat tu begini. Kita punya ulun ja grup WA pian, palah, dang maitung, nah, kada membukai, nah. Grup WA ulun tu lebih 100. Kaluar salah, kada kaluar salah. Maka orang mengirimi, tu ada haja urangnya tuha, katuju ngirimi gambar bebinian. Tu ada urangnya nang kaya itu. Tu tahulah pian nang katuju mengirimi gambar bebinian tu, tu kada payu. Cuma piragah payu. Noh, jar. Ini tadi kan, aduh, kada hang jua pang HP-nya kan, diangkal gambarnya, galerinya tuh. Jadi kalau, apa ngarannya, grup WA banyak. Instagram misalnya pengikut setuyuk, Facebook bisi kawan ribuan. Tapi nang sahabat tuh nang mana? Kawan boleh banyak, Pak, tapi sahabat tuh sedikit. Sahabat tuh sedikit. Nah, kawan boleh banyak, setuyuk, tapi sahabat tuh sedikit. Sahabat tuh pasti datang di saat kita butuh. Tapi mun kawan, alah, tentu. Sama minta maaf lah, pian jangan tersinggung. Ulun rancak beucap di lain, di sini kada bisa. Jamaah ulun boleh banyak, murid ulun bisa sedikit. Nah, mandam am pian. Jamaah boleh banyak, murid bisa sedikit, Pak. Jadi, apa ngarannya? Kawan boleh banyak, di Facebook 5.000, di Instagram 10.000, di mana lagi, TikTok pengikut banyak jua nih toh. Tapi waktu seorang garing adalahnya memberi kita parai. Nah, berarti kada punya sahabat. Sahabat nang paling baik tuh gue adalah bila kita ada masalah, inya kawa memecahkan masalah. Nah, sabar kayak ini kawan lah, munnya kawa kayak ini, kayak ini. Jadinya kayak ini, oh, kayak ini mau kawa solusinya. Nah, itu ngarannya sahabat. Dan sahabat nang paling indah itu pasangan kita. Bini seorang. Jadi banyaknya sahabat. Jangan begitu curhat nih kayak, "Pak, pin orang." Nah, itu kada sahabat ngarannya, bini ngarannya. Nambahi sakit kepala. Itu sahabat. Sahabat guring lah, Pak, sahabat mati lah. Nah, ya itu. Jadi sahabat itu, makna sahabat itu beda, Pak. Sahabat tuh kita kada seorang, nah, ini, Pak lah. Ini maaf pang, pengalaman aja. Ulun ni kan beusaha jua, cuma alhamdulillah rancak dibunguli urang. Biasa, dibunguli urang beusaha tuh biasa. Biasa lah. Cuman hakikat dibunguli urang tuh napa? Dosa kita palaran dulu hilang. Jadilah nang mana katuju mambunguli urang lah, jangan himung, nyawa kena di akhirat, hati-hati. Nang dibunguli jangan sakit hati. Kita dibunguli urang duit 5 juta lah. Lumayan dosa kita kan berkurang, ditanggung oleh nang mambunguli, kan kaya itu kaidahnya. Nah, ayo sudah, oke, dibungulinya sudah, dosa kita tanggung. Kita beumrah, Pak, wih, 30 juta labih, tentu kurang diterima. Nih dibungul, jadi minta bunguli aja kita bulik nih nah. Jadi berbahagia kita dibunguli urang kaya itu aja sudah. Nah, bahagia. Dua malaran dosa kita setuyok nih. Alhamdulillah kita dibunguli urang. Am kaya itu aja minta bunguli aja lah, jangan malah. Jadi dalam istilah anu tuh kan, dalam istilah sahabat Nabi itu, oh, berat sahabat. Ah, pian ngaran sahabat tuh paham gelekan kita, kita handak ini gin inya paham sudah, oh, ini inya handak ini. Sahabat tuh kan luar biasa. Jadi sahabat tuh luar biasa lah. Nang paling mengerti kita tuh sahabat kita. Jadi sahabat nang terbaik itulah suami atau bini kita. Pahamnya sudah. Masa puluhan tahun kawin kada paham? Bini kada ketuju lawan kita, mestinya kita paham, Pak. Kecuali lakinya gonggong. Mestinya laki pian lagi cair atau kada itu paham pian sudah. Kan kita sahabat karena berpuluh tahun berkumpul. Nah, penyakit manusia tuh kan nang paling dasar muyak, jenuh, bosan. Itu paling dasar. Cuman sebuting, jangan sampai bosan lah, dan jangan sampai ini terjadi kebosanan. Napa? Beribadat. Kalau kita beribadat bosan tuh risiko iman luar biasa. Muyak dah aku aja baca Quran. Nah, ini hati-hati nih, dosa besar. Muyak dah baca salawat ya, hati-hati, jangan sampai muyak. Bikin senang. Nah, lalu kaya ini, kalau kita lantaran banyak duit aja, begitu dapat duit kita bahagia, apa bedanya lawan perampok? Kalau kita begitu makan, lalu kita bahagia, apa bedanya lawan binatang? Kalau begitu kita berkumpul dua laki bini, lalu kita senang hati, apa bedanya lawan kucing? Abut tengah malam kucing, apalagi musim hujan. Nah, kita beriman tuh apa? Begitu kita beribadah, begitu baca Quran, begitu bersalawat, begitu bersedekah, kita bahagia. Itulah orang beriman. Nah, jadi orang beriman tuh kan bahagia di saat menciptakan bahagia. Nah, jadi penyakit kita ini jenuh. Jenuh. Nah, jangan sampai sebuting gitu nah. Jangan sampai jenuh beribadah itu nah. Muyak banar beribadah nih jenuh, bahaya risiko iman. Jenuh. Nah, maksud ulun begini. Bini kita di rumah tuh langkar dah, Pak ai, cuma katuhukan melihat. Laki pian di rumah tuh, Bu ai, gagah dah, cumanya muyak katuhukan melihat. Jadi sekira bini langkar kaya apa? Ciptakan sekira jangan anu, jangan jenuh. Kaya apa? Dimodifikasi. Nah. Anu, bebinian tuh guring nang batali ini kah, ya kalau ada jua dimodifikasi. Nah, nini umur 70 batali nang sebuting. Aduh, runtuh akinya. Nah, jadi itu. Jadi sekira jangan jenuh nah kaya apa. Nah, sekira jangan jenuh kita apalagi menghadapi hidup nih lah. Banyaki baca salawat kaya itu sudah. Nah, jadi salawat itu adalah paubat lawan kita lah, ada hati kita sekira nyaman, hati kita sekira nyaman, hati kita jangan jenuh beribadat. Nah, jadi berkat salawat. Bungas dah bini di rumah tuh, nya katuhukan melihat tar. Iyalah. Jadi sekira anu ya di itu kaya kendaraan tuh dimodifikasi lah. Knalpotnya nggak dinyaringi. Nah, lalu segala yang membatalkan sembahyang. Nah, jadi kisah sahabat Nabi ini luar biasa. Pian jangan mengira sahabat Nabi inilah biasa-biasa. Oh, kada, luar biasa. Cakal luar biasa tuh. Orang sahabat tuh lah apa nang digawi sahabat, nang menyenangkan digawinya tuh. Bila kada menyenangkan dan di belakang kitanya membela kita, itu sahabat. Ini di belakang membocorkan rahasia kita, itu lain sahabat karena musuh dalam selimut. Nah, musuh dalam selimut. Nah, sampai dah waktu Isya kita lah berbunyi dah. Nah, kita minggu dudi, malam Ahad, malam Sabtu dudi adalah segala yang membatalkan sembahyang. Nah, mudah-mudahan berkat belajaran ini, ya kalau penyakit hilang. Nah, corona sudah pina napa sasak jua jalan sudah, coronanya kada tapi lagi. Undangan pengantin bilang berpuluh-puluh sudah nih. Nah, iyalah. Maulid di mana-mana sudah aktif ya kalau kita. Nah, Penerbangan ulun lihat lah semalam itu menjemput kakanakan tu anu tamacet sedikit maambil itu nah. Nah, pesawat pina nah anu jua lah. Kan mudah-mudahan anu terlewati kita lah. Nah, terlewati sudah masa nang cuma di masjid ni pinanya banyak bevaksin jua sudah lah. Nah, vaksin. Jadi mudah-mudahan anu nang kada bevaksin ke bevaksin kalah nang bapak amun nang tuha-tuha ni bevaksin kada kalah. Tuha ni tuh. Nah, jadi kalau kita nih mudah-mudahan berkat ada usaha ikhtiar penyakit tuh hilangan kaytu aja sudah. Nah, mun ada usaha ikhtiar, mudahan ada berkat, ada manfaat, mudahan berkat bulan Maulid ni lah kabul hajat kita barataan. Nah, mudahan dengan berkat bulan Maulid ni nah dimurahkan rezeki Allah barataan kita barataan ya kalo. Nang bejualan payu bahabis, nah, nang kada beduit beduit bahabis, nang tahutang mudahan lunasan bahabis, nang garing mudahan sehatan berkat bulan lahirnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa baraka wa sallam. Allahumma anfa'na bima 'allamtana, rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma rabbal hilli wal haram, rabbal masy'aril haram, rabbal rukni wal maqam, ablig li sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minnas salam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.